Dibessi' ka kopi. Hah? Dibessi' kopi. Hah? Sokkai to anu Pak PLN te do yo. Ma. Itu salu. Kang apa kayak kino to? Mana na iya to? Ya to uman na putih, seperti mau gereja. Di gereja, oh. Ya to sambal itu na. Dibessi' ka kopi. Hah? Dibessi' kopi. Hah? Sokkai to anu Pak PLN te do yo. Ma. Itu salu. Kang apa kayak kino to? Mana na iya to? Ya to uman na putih, seperti mau gereja. Di gereja, oh. Ya to sambal itu na. Oh, nakabur bisa pindah. Itu, iya. Na rambut to, kumande to da.